suratul bakaratu madaniyatun. Bismillahir rahmanir rahim. Mbe karan folo la ala to barko la suratul bakaratu folo la to min jita kila kam makale. Ar-Rahman nemalo kuru marimu ate wo alati, Ar-Rahim nema kekeron fana marimu ate alati. Alif lam mim. Wallahu a'lamu bi muradihi. Huruful muqatta'ati litanbihi ala ijazil qur'ani. Akonyi soro folota huruful muqatta'ati la anata doron pour ka adama diwnu hakkile bulande anin ke peke ko alqur'ano manke adama diwnu ajindla manke adama diwnu fulandi ala ko doli boli jala nyami betla wala nyama wala ma alif lam mim tiye bara anata taman sewri tanina fana kaitanne ko abelorun huruful hijaiyal kan katulu min kila beta man shekila la saibul ka foy ko moye alqur'ano kara ala ke jo alqur'ano kono harfu kilin der anyin alif lam mim nyinata akoy ko nta falale ko ala ka mojo ni ko alif lam mim baraji ta hani ni ko don alif baraji kili baraji ta lam baraji ta mim baraji ta kamta harfu kilin ala ke jo ala wala nyama ni te yakaran zalikal kitabu ala bo zalika nyin faralale kilin harfu kilin kiriwo kilin baraji tam a darja du yaro mote ko dol ta ka jidi bakele ani wato dol fana ni yakara wol kono comme benyu sun karo men kono dol bi yala ka double bake mariyen al malem bulawol kono zalikal kitabu wala mu kitaboti la reba fihi sikanin cer minna foto hudan kandale mati lil muttaqina ala nyasilan naluye alladina walle mum wotte yuminuna min bil iman yarin bil ghaibi kunu kundiunna wa yuqimuna salata adika salulu fanallondi wa mimma razaqnahum aninta alaki harjende minna yunfikuna iko fana finance kadundi ala rasilo kam walladina animul minu yuminuna bil iman yarin bima fauna unzila ilayk yamin jindi kaneta kila kan wama anin fawmin unzila min qablika ya jindi te kila nyatola wolum tawrato nin injila nyura anin kitabu katewno o bil akhirati anil akhiralum fana hum itol molin yukinuna ibadan kan yari wo fana lakira kul fana kibaro nate kay nyama fengije bara kibaro doron isonta la ka ko nyin dan ken yandi ulaika hum ko tin madun kel ala hudan wolle be kando kan min rabbihim kando min bote mario bul wala muslimiyati alman lola kan awlay ko man ko tin madun kelu humul muflihuna wolle muni ba sotolalti innal ladina barmul minu kafaru ikafiriyata sawa'un alaihim abe kanyan wal male a anzartahum ye maslan leban am lam tunziruhum walla hanni tujeto ime maslandi abe be kanyan yenne katu tay bolay la kafiri akono pour yena dum muslimi akono fo alay minu de ma fo kaban ibe dunni ibe sondi te kilama khatamallahu katu alale notoroke ala qulubihim isonda modu kan wa ala absarihim ani ay notoroke isa wa ala sam'ihim ani tulul fanal kan alay notoroke jele wa ala absarihim ay notoroke inyal fana kanne gisawatun bitin downna wolum town downti walahum adabe nafana azabu yankan kato azimu min warta bake wa minan nasi man mobe mul konole yaqulu min kafo amanna billahi nteli man yata alalale wa bil yawmil akhir anil akhiralum fana bel man yarala wa ma hum ataru mul manke bi mu'minina liman ya moti man tar sondin feren lakhiraluna sotola yuqadi'una allaha bari ikaje ko ika alale fere walladina amanu animul min beliman yarin alala wama yuqadi'una bari ibuka fe wama yakhda'una ibuka fe wo fenne fere illa anfusahum na manke faunuti wama yash'uruna bari man sobi ko nyinna de man sobi nyinna ko la nyin fere ibe fam fere lajjeto katu ko liman ya baliya mu yankan katoti o man dalala ala kayta ko kamin fere limana baliya mu yankan katoti wote lala limaniya modu kan ita ko kamin fere fi qulubihim barabe sonno molo kono
maradun kafir ya kuran kila nata mol bondi min kon hansa wal be tor sonno kon fazadahumullahu ala fala nati la fafuna maradan kafir ya kuran ni nakatu balamba doron yolta ya life ale jiri balawan na sai kanja ba wallahi kam wala hum azabun yankan katobe alimu min diminta bima asunta fenna kanu tartanu yakzibuna yeso soro minke manyanna kila buka soso sallallahu alaihi wasallam wa iza qila lahum ni ko la tufsidu alkana tinyaro ke fil ardi banko ka qalu kafoko innama nahnu ntol manke few fennati aw innama nahnu ntolude muslihuna dadar la leminten tolle mu isaten kono dadar la tijani ko dum daño ton tolle ka abonyoto menni minnaten jakam tambe dadarol laje wonum kamol balandi kila ma puri kana dum ala dino kono il faut tolla balan ko la ala ko akumo tujeto innahum nyinu min jetantin wala min kafiroti humul mufsiduna itolle mutinyar lati makasate kono jam walakin bari la yasuruna iman sobi o ko nyinna wa iza qila lahum ni ko aminu allimaniya kama amana nasu kumul limaniya tanyame qalu isemayi ko anu min munan torsi limaniya bang kama amana sufahau ko nyin tolelu nyin kumantawno limaniya tanyame wala mo suhaybu nyati ani ammar nim bilal wol kila la saybol min yalon ko toli e fenta mutale e fuar muta ani fana ye ijom muta wala mo bilal nyati ani suhaybu nyol e ko le fatante ko mo tolel leti ani kumantan bawo iman kumanta ya bari ila kumo man na fafato o jama'no gitunne akam mo ka ftarno place to mi yalon ko hanna se kuma kendo fo mo le bukala kumo kuma indi baki wala wol tartan wala nyame kono jeto ibe kuma yare bare to mi mutam mo kuma te ila place o kamala mol wo kila na tay wala fahon bo mo yakona wotumo mol kam mo jere doron kaje ko nyimu nation karatin don na manki nation kilinti ya mari jom muta wo kitiyo kam ha te yola kuma te kuma no la mol nya ko to patiki wol tartan ni kono nya wala nyam ala ko nyin kuma tuje to innahum min kafirulu hum sufaha'u itolle mutolelti walakin bari la yalamuna ma wolon fente kamin je jahiro to molki to kuma ni nyame ni ne bebe ne bulo dile la ni mole bu nyame yolo muta kubaya ta atara wonten ala ma fauna kubaya boto alma len kubaya ndama fanna wa idha laqul ladina nini mol benta amanu min limaniyata qalu kafoko amanna dosna limaniyata la qal limaniyata nyami wala dosna sonda kila male wa idha qalu ni murunta ila sayatinihim katela shaytanul qawlum ila kunti balkan qalu shemo ko inna ma kum nan tonna tollemu inna ma nahnu barkumo min tintolu mustazi'una mbebe kurol la doron ngatara nyinu be ko kanne ninni bendan sim fanke konni tollemu katare jelo kayla dino nyinna Allahu alako yastahji'u bihim atafna be nyinu be ko kanne de afna be nyinu jelo kanne de wayamudduhum adwa be la fa kanne fana fi tughyanihim ila balambato ya nila yandantu ya kono ya mahuna ibetarati non dinjere te bono le fayeje to wahum wa ulaika man ko to jawdun kelu alladina wallam multi istaraw dalalata min fil bante yasan bil huda kandula fama rabihat imanna kanye soto tijaratuhum ila bayin kono wama kanu imanna ke fana muhtadina kanda jonti masaluhum imisalu natake kama salil laji komo misalo istaw kada nara miye dimba malandi dinkira dibiro abol kono anata dimba ba malaje to dimba fanandiro kumasi ay falam matumo minna adaat ma dimba nyi fam fanundi hawlahu min be ba karala ababu men kono be fanuta bun kono fewno be je so nyata bulu zahaballahu ala nata busiro kabulu binurihi ala dimba norola lampo min babula dibenta mala few min babula dibenta fanu nyamin bije fanu nyamoto busa bulu watarakahum alayhi fi zulmatin dibo kono la yubsiru na te fan kandandi te fan jiri ndino la fenna damin to wolum tumo min alay kila nyombe nyami ay wodi mol minna ala wole limer baso to foye bandi adu tartanu dibi bala kono no jannen kila kana ka to mo malon ko iman kilari akule fan kala wala ko dina be ala bul min to nyaata ko l'islam ya man fellon jen bire ala nata kila dila ibalantama aketa ko ila noro ala noro nya wala bushi to sai man na kanda no kila la kotike tuta di bonyo kono
summun tulusititol lemiti omu yon anin bokomon anin damu mun lemiti omu yen anin nya fenkiron lemiti fana nya jiminte lemiti fahumu tol min jatanti la yarji'una tamuruno la yalo ni tata wulo ko ne fittaje ibay wula ba ko ne filta tuma do fen sababu je wol si kandandi no le hanya tare be filiri natara ibe filiri wulo ko nya itulo kamoyroke mol be len kan wala le be mol maka moy la le maka moy wala batine be kanan wala ji nin itulo la suko kola ni nya fana ka jero ke don bi hanni ma mol maka moy bari si fendo jere min be tambira wala si taman sel jeno le ibe fontino la men yo ma no le jeno nyala le nya fana nya fulol be fana teta abol nyama ay dal fana mumune andi yalo ni te wol be keno bari ni wu tuma do shi mol shi da wur ka mo no le ne bayndi nan jeto bari tol fota nyim fen sabo be la sey be fontino wala nyaadi le ako aw ka sey be walle misalo keta ko sanjiba sama sanjo mina samai min ka bonan sama fauna wala finte kunto fihi zulmatun o sama nyin kono dibo bijele waradum ani radu wala musanfetanti wa barkum ani sangal so jajaluna ikana kero ke sangal so e fenko kammala sanfetan kammala asabiya humu fanu bulolla fi adanihim itulul kono ki tulul suki ibul konde on na nyin kamma kana sanfetan makamu mina sawai ki sanfetan na wuro kammala hadaral mauti ani saya silam ni sanfetan ma kuma ta dore kamera fa be falale wo kamme ke ibul konde on ta kasure tulul kono pour tulul suki kana sanfetan makamu wallahu ala muhitun abekorin katirin bil kafirina kafirul lale yakadul barku ako sanfetan kasutiyale sangal so kasutiya sanfetan ayol flota fana jana o kola yakadul barku sangal so kasutiyale yakhtafu absarahum abe nya kyawnu ay nyal jeranu busile koto nyal norulu abe busila ala ngal so la waru kamale oke sila ni angal sata wo nyama ikaje ko abe nya noro tale koto de falamma nintumotu mafana ada alahum ay fanundiro ke masaw fihi wal funaka kila tamarawti kullama nintumotuma ada alahum ay fanundiro ke masaw fihi isaji bitamala kono wa idha ajlama alaihim barna dibite kan wala mun sangal so nyin lota manna fana kamu isaji lote tad lato yim fana kila ila jahalo la dekerira warwa wala itandija akamta mon minalan ko sanfetam sang ni sama dibo na ta doron dibo na ren kolala nim fen sabol be mu de toti ka sama dibo ma fay de toti nyame sanfetam mu de wonti wala nyama sangal so fna mu de wonti wala nyama bari wonya ni sangal so arite ta man na doron e ka lole te ta la so to la dibo la waro kamara sai be so la sangal so la do adun wo sangal so ka de o min kila kotike ta de ko nya la jeran fa bolo busile koto adi kalon fna na ta doron sanfetam ba no mala wote bay hanu nyawanya kasola wala wato mu jahal balet walau sha Allahu nadiyata alai la zahaba bi sam'ihim abenyunu e tulolu mo abe mo irlanu busile kotole wa absarihim ani jerla nyalu inna Allaha katu ala kulli shay'in wal mumebe kan qadirun atalum nur latije isautunno inna Allaha ala qadirun atalum nur lati ala kulli shay'in wal de mumela ya ayyuhan nasu atul mulu nyin janna mu yamar folo fanati adama de woni alate ma qur'ano ni akaran lawon folo nan sando kana ya ayyuhan nasu atul mulu wala na imaji ala jaman kunto siti akiji to ma ya ayyuhal ladina amanu na tiji aman kerkerlo kije to ko tina mol bere kila adama de won feofen ya ayyuhan nasu atul mulu wolum adama de woni ti ubudu rabbakum alal mariyubat atu ale be da wala kama ko ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun adama de on ne jinnol me be da fen kam mana man ke kambatu do wala na yi be lo kuma ndi jan fo sabatu do ubudu rabbakum alal mariyubatu alladhi atalam man soti khalaqakum min yadda walladina annimulu min qablikum min bale nyatola la'allakum tumandu atulu tatakuna falsisla alala alladhi atalam man soti jalalakumul arba miye banko kendaliye firashan fini fenti wasamaa ay san fana kendale bina an lo fenti wa andala mina samai ay jindiro ke kabunan sawma fauna ma an jiola fakraja bihi anata funtindiro ke wo jiola sabula mina samarati yirdewnula
irdiu yiro dul bukadin sama kono de bar sama la nala katina yiro kadin wala ne kaje ni samina sama da sata doron hani wotir kan kono yiro le te dinno la nyama rizikan ale o yiro kale harjete ay kendi harjeleti lakumatul adama duniya fala taj'alu wo kamma alkana keroke lillahi alay anda dan sinalula alkana sinal sotonde alala wa antum ataratulu ta'lamuna albalonni nako ala mum man sakkilinati mimman sina soto wa in kuntum fi raibin ataral be kerkerol kono walla albe sikolo kono min fi ma walla mimma kabo fewonto naddalna nyamin jindi ala abdina na jonkan fatu bi suratin al sura kilinnati min mislihi min misalo be ko min suratul bakara wadi o shuhada akum ali alla sedolu alla ma ko lal be mu me ali kilol ma alla jalanti min dunillahi ali ala tanol kono few fenata ala tanol ma tatul ko ma ko lal mati ali be kinna in kuntum nataratulu sadikina tonya molle mati fa in lam taf'alu nalma ke nalmanna keno walan tafwalu baran kalta kala lafa wattaqul nara alsilan dimbala alladhi dimbami waquduha nasu amala fawn apachamulu analu makuntulu adama diwon ne muyti wal hijaratu an jalam berolu wolli kaf nyoma ni ba fala doral dimba nyor doro ka adama diwon ne nyor ni ba fala al dimba toce doro ka adama diwon ne fayje ni ra jalam berolu o iddat ale wo dimbani a parendi lil kafirina kafirul leliya وبشر الذين مول فنال سيوندي آمنوا من لمانياتا وعملوا صالحات أن فنا إكبار كندولك أن لهم قابط الليل جنات الجنول تجري الأنهار دل القبر من تحتها الجنة من دوملا كلما ننتموتما رزقوا منها يهرجندي والجنة ينكونو من ثمرة يردنا rizqan kakendi harje fenti pour ye balwala qalu ishimoy ko hadha allazi nyinam santi ruzqna min qablu ya harjandi nyinnale jannim bi kasi wala mi ci yirdi on jije min man ko di mulunta ni adi bul doron janni tol ba dum la safa inna lam man ko di on nyante tendu kula wala jurul lam wala budennam man ko tol be nyamindere hakilo sibla man ko dola duniya jam safa kan yinda mon ne berem be duniya kon ووتو به سناديرو كلا أتو مانكول نينا ولا يردين فاسونا متسابها من بمولون دين ديانيال بفتان فانسار ولا نيام ني لا بلبان من بيدا كوندور ولا كديا باكي ولا كي نينا دي تامبلا من بيدا كوندور ولا كي نينا دي تامبلا من بيدا دور ولا كي نينا دي تامبلا akamta amanke dunya jang domoro fa ikado domole ela bando dum fo ka folo dum le o dia ba ke la bando dum la folo dia ta minti yo bar l'akhirata te o nyama fo fendoro to ni ikala ba min dum wala ka dia ba ke lahum fiha adwa be yewo aljanna kono azwajum futum su jamalu mutahharatu min besaniarin ayibka ade yelo soto buka wulu yelo soto jalamuto tije cana konta tije fana ibe saniarin yibela tara fan tije wala hum fiha adwa be nafana wala hum fiha aditulu aljanna kono khaliduna ibe damala jele hani tarabi jeto lonal ka futara ni nasira ta katami karban jiol di malamin sero jata dunya sera fawno biya o kama mu adama dum bela fila wala ki inna allaha ala la yastahi atabuka malu an yadirba pour kalaro ke masalan taliona ma ba udatan min misalo be ko susula katwa tele susula dada atem mallaka te talion ta adama dewne tumo min adama dewne te wonyo dada no ben nañu fubiro la nyawanya man susula nyon dada no mote wono la buray ala ma fere di adama dewne inga ika portable le je ko le je doron eko adama dewne daro ke kubano parce que mo bi jana ana nyomo no bari nin poy ko portable fon la fa fay atano adama dewna kala findi ataman na dia ta nyama ke o nyama o sai mu kam ne itandi akala la waro akole itandi ndolle hani sai ndolle waro ko wala ka portable ko le taman sai itandi na almalen sallallahu ka tu ndolle ka portable tamande woto ndolla buñani na waro portable kanne anduka suna atul azima tadullu ala izami saniha
ni adama duna bunya jibe zurabe ala la chodi le kai tandir ko ala mu masabat ma ba udatan few min do yata ko be susula be nyame fama fawkaha anin few fembo santo la fana la sabe keno talent le pour adama don si ala kumo moy no nyame anin fana ci fahamro keno nyame fama alladina amanu bar mol min limanata alala fayalamuna wal balon dinne annahu alhaqu ko to nyalamu alala nyi alqur'ano ti ay misalo misal nati je abe ke sonno mo samba alqur'ano la to nyaa jele kan ani alala man sai tando ko le je min rabbihim kaytani la ko qur'ano nyin to nyala mati abute mari la bul wa amal ladina kafaru bar mol min kafiriyata fayaquluna wal kafale ko maja muna mun kulamu arada allah ala lafta min fauna bi hada matalan alanyin man saloto wala alanyin talin kono ala kanyin talin min lan yetenti ala lafta mun kula la fauna je parce que to ta ko to lonno wala ne bo nyin karo kala dum fula akirat italon no la dunya jam yudillu bihi ala ko alo man salo sabu kamala filindiro kele kasira mo jamal la kato talim kuliyata ala ke fendin nati de fendin ala la karola fendin namu bara kuliyata kafiro lisanno mo tila yahdi wa yahdi bihi baraka kandandiro ke wo talim ne la fana kasiran adama de jamal la wala min limanata ta alala wala ka ko mo nyin koto mo le akila limaniya bambandi fana kuma botana ay talim min aka talim min isare jam wala abotana min kuna sama sanjo tamanse nan da min to jara wo mu misal bati ka adama dum sondo mo pek no si nyatilin no alala min ala jahalo la mo kan duniya jam ite bo fenne tije min be bondino la kon kata nyin fe on min be nyi sufo dan min rappelete hanna wolle kono kilinda mamu te mari mam ila balu be kasarate wama yudillu bihi akbar mo buka fili ala ta'alun ana ala man salun na to kula illa alfasiqina fo fasiqol dron wala mol min kharijina an ta'atillah mol min fundita kabu ala no mo kono alladina walla mumoti yanquduna min ka kurjaroke ahadallahi ala lahi dola mu'minna ala ilahi do di adama do ni belale lumminna yawmu zarra ka fay ko alastu bi rabbikum kadu bala akoy munantel man kalmari te albe nyanta min batla do bulala ya marono ibe kay to nyalo mutel mum marete sen ni nata dunya jandoro e kuo kule jo fo e kafiriyande doron akamde keda fisir walleti ilahi do fnati nyaayni ala tema walahi do wala katani min kala kira almali anyi kaso nyangi min baadi misakihi alahi do nyin tafurin kola ni ala tema wa yaqta'una ma adika fa'un fana kuntule amara allah bihi alay yamaro keminna ayu sala fo mursa keki wala mubadiyate ni adama diun balanta ala budron ida mal fana buka nyoma nan ko buka sonno nyoma fana fay si badi al kuntu ida matem wa yufsiduna adu kana ke tinyar lati fil ardi banko kan ulai ko man ko to jawdun kel humul khasiruna walla mo bonaronte fa kayfa takfuruna billahi albe kafiri ala manyadile wa kuntum amwatan ataratartanu furelle mate fa ahyakum ate ala natal balunde summa yumitukum wokola abal falale summa yuhyikum wokola abal balundale summa ilayhi wokola katate alakan turja'una albe murula jelto walladhi atalamman soti khalaqalakum mi daru kale ma fil ardi fa'anna min banko kan jami'an ibe mume alay fa'an be da min banko kan ay da ma diwne ni akorsi doro abe ibalun nan fi wo fe na tara banko kan ala ko aya dan tonde summa stawa wokola le anata tembendiro ke alal arsi al ila samai kata sawma fona wolum kaselendiro ke daro la kata sawma fona fasawahunna ayo sanfana danya tembendi sabwa samawati ka kendi sanfata warulati wa huwa ta'u ala bi kulli shay'in qul bi mumeto ali mulonna la matije atele qul belon fenti je mi ko belon namanke allah dammate